EM Richard Tokbi kengkang Adong PS lapen Rengsali PS palongni BJP booth election rally ajai me kepaman pon. Jangmi poni phai 2024 arni 26 nong Duarbagori constituency angkang kengkang Adong PS lapen Rengsali PS palongni EM Richard Tokbi BJP booth election rally amei kepaman ajai me kedeng pon. Labangso BJP booth election rally amei kepaman pon along kachetongdun lake EM Richard Tokbi, Board Chairman Ron Rongpi, Duarbagori VDC Chairman Sarkor Rongphar, Duarbagori BJP Mondol Committee President Sonomar Singnar, Block Chairman Sonjoy Teron atum chetongdun. Jasemet pet pen non kevangji tarik 17 Jangmi arni Deithor Mini Stadium field along BJP candidate MP Amarsing Tisso kevangji. Lasi Duarbagori arat atum sitame chetongdun-eji aphansi choningri pon pusi EM Richard Tokbi pen than pon. Lapen 26 Jangmi arni Lok Sabha General Election po, lasi podum along arjan along vote pira pahai pon lonang puta ningje pon. Lapen kengkang Adong PS pen APHLC asong pen bang 15 preson an do BJP along chepa-okdun rinti. Orunodoi PMAY-G ahemso longdunji mene pusi chethan pon rinti. Rongtiki pen Harson Ronghang report, Time News Diphu. Ilitum along bang 14 akorte lapen angjir atum APHLC aparty pen si nangtong. Ni dam dam elo. Janata Party Duarbagori pen patirpi ponsi kevangji MP election tarik 26 itum kachinghon Amarsing Tisso aphan vote kerek amei local committee pen party pi ponlo lapen ongdung dak aphai nangklanglo lapen laso angbongsi itum APHLC pen nangchepa-okdun do lapen alangtum seme ning kethe kave ajoinesi APHLC along ning kethe kave pen ajoinesi non BJP along vanglo pen itum dengponlo lapen kevangji dopiklang APHLC atum lapen Congress atum, lasi latum aphan itum dengponpo lapen Duarbagori along abangke itum percentage mesen aphansi kam klembom. Overall already BJP ke higher lo, itum kachinghon Amarsing Tisso ke higher lo, lake keremji alam asi ave. Sitame itum percentage aphan mesen aphansi kam klem. Lasi non Duarbagori along angbong pen kekang Adong polling station seme mesen. Tangte sir, pini ladak pen mana ke join non bang an ke sir? Dak pini ke bang 14 do. Atum ke APHLC alongsi ha kecheng pen ta do. Seta alangtum ne along vangbom, dambom, lapu ne chechini he alangtum aphan. Lasi alangtum tame akanghon chini. Munthi sensi non ako BJP along nangchepa-okdun thu. Lake sir, Duarbagori ke voter list kedo ke 16,375 do. Laso angbong pen ko-an bang longdunji? Chu kedamtang MAC ke ne 6,800 something do ke. Congress atum 3,000 nanglongdunlo, lapen APHLC atum 2,000 something ne nanglongdunlo. Lapen itum kamji pusi 10% ba ako kam thuji pusi ningthelo. Neli ke ajat apita longledet titi si neli ke kamatha dam laple. Non la chan ni me ahut si nangtum along nangpache-okdun alam le. La BJP lo. Oke, aparty abangke kopi aparty lo? Nang kopi aparty pensi vanglo? Aparty mane aphrang ke, aphrang ke Aikrongkre ta dolo, lapen ke Tosolai ta dolo, lapu le. Ko chuning ta neli ke la Bodom Phusi jok mati. Bodom Phusi jok. Ta neli thangta jok longle he. Nangtum angno je thanang koklo. Hem ta longle. Akesar tension ta longle. Laso alam abang. Pen hem ta neli dom le longle ke. Ronghangti ke. Po office tame ako nang. No. Po office ta non longji mane pusi neli ko pini ta neli nangdunlo. Mane nang so ta dunde. E chuning ta lason si neli jok. Kedamtang election ta la Bodom Phusi. Lasi joklo. Nelitum bang pho ke. Pini abang nangli ke kopi chohoi ako surrender dun. Surrender mane la sak thak the te longlelo ma pu alam le he. Mau pu. Nangli abang aphrang pen ta Bodom Phusi kejok. Seta pini abang ako pini dunthudetlo. Lapulo. Ta neli ke thangta longle. Nangtum aphan nangthan. Ante pini, nangtum pisi mathaji ma. Lasi neli ke la le la le jokbom. Tangte non, ante nangli kopilo ante non la BJP aphan nangli kechiningri dunthi abang. Kechiningri ma ke hem ta longnang alang neli ke. Akesar tension ta longnang alang. La ta neli khorot piklo longle. Seta la thakthak si. La thakthak si neli ke kejok. Lahina atum aphan nangchethan daklo. Tangte nanglining hang pensi pini ladak meeting. Oh, kalanglo. Meeting kalanglo ti. Aphrang oklo. Pi asong me nangchepa-okdun lang ta nang. Neli ke kaita la Tosolai lapen ke la Ikrongklet la plam le. To, choklo, choklo. Dei. Oh, nangli men chethanji ma? Neli men ke Khoi Teron. Longki Tisso. Ha? Longki Tisso. Longki Tisso. Nelitum armomo lake. Neli ke, neli men ke Mohon. Nelitum ke la chinghon asar dak nelitum Dhonkro arong pini nangkehumri pen neli ning arongpik athema penang an aningkan setame kedamtang ason a party kaprek kaprek atum ta vangbom setame halatum ine lapu amitha amena amat sojong amat nangchedunde setame pini abangke la BJP pen la nelitum asar lo, education EM alangli pini nelitum arong kevang pen nelitum arong keduk kesung alam alangli setame chiniponlo. Lapusi neli ning arongpiklo la alangli pen kachetheklong pen kachingki kachethanlong apot. Neli kematha ke la kadokave ta lasonlo, athe kedamtang election ahut an setame hadi dak nelitum arong sali along ke second position si kedun. Oh, mane 100% pen abang kali, kalidet tahai mene he. Setame second position an ke kedun adim ladak nelitum along pen setame. Labangso atovar nangkerap ke la aphrang komo laso ahut lone la footpath bonai ahut hadi. Halabangso footpath hala ki bole, Mohen Ingti ahut hadi. Hala Mohen Ingti kedo ahut alangli si labangso footpath nangpilo. La-an chotlo. Non ako ke avelang. Non ako ke arjulong avelang. Kopi ya? Dak nelitum arong Dhonkro arong pen ke mo pen ta neli thanlo. Thangta avelang muthot te, hemso ta avelang, tovar ta avelang. La chat, mo pen neli pulo la bombu dolong hadi. Kepho chatai dolong an setame avelang pu. Ini pusi osomar school kedun setame pusi hatponbomlo. Ahut pen ke langthe dut pulote la osomar atum setame hem chirui rup titilo. School hem palidun un-edetlo, lason akesunglo nelitum arong abangke. Lahai tovar alam tame already MAC development a scheme pen dengpon-elo laso tovar aphan. Lasi non kevangji election tangdelote Choningri kangtung ke la-an chotlo, lasi la non amat prapjin pen la non la tovar abang hadi, la non la election aphrang aphrang tovar abang neli bonai pinangpo lapen hala dak kepho dolong hadi, la bonai pinangpo non first abangke. Tangte non la election aphan campaign arong arong dam kaprek kaprek asong setame ladak tangte kaprek asong ta nanghumri lo. Non nelitum along arong amat ke nanghumri le la. La non la. Oh, la pini first la. Lasi kevangji, mo kevangji ne vangve ne lapu thekthe he. Ta non first abangke la pini he la. Kedo atum dolo he. Ako la sang setame labangke longlo. Longtangdet apot anke longlo. Setame labangke bisar alam ke rong isi aphan kalidetlo ke mati di. Rat aphan kalidetlo ke. Neli akenangji abangke rat aphan rong isi aphan. Labangsi akangtung neli abangke. Neli men Horen Kro. Oh, dah, kalang. Dhon Kro. Oh, Dhon Kro arong.